Jaku pan nadai, budaya idup pan nadai, tak nyangking orang belama-lama. Nama deh penyadi kitai? Nyadi kitai Dayak. Ari sukut objektif, badu meh kitai bala peninga nyemakaka tauka meri sama Gawai Dayak tu enggau Pesta Kaamatan, Pesta Menua di Sabah. Anang, gawai tu meh nyadi Iban mai dua reti iya, pengerami lalu siti da agi iya nya besukut paut enggau ngintu pengarap. Nya reti gawai tu ti Iban. Dikena nyamai enda. Temuai ke dipebasa kitai iya nya Doktor Nelson Tandang anak Edwin Unting. Keterubah iya aku meri besai terima kasih ngagai nuan Doktor. Sama-sama. Laban ulih ngatai kediri ulih bekunsi ke penemu bekaul enggau gawai norma baru. Kebuah pia ku madah laban iya siku Iban keterubah udah ngaga pansik lalu nulis jurnal bekaul enggau topik baka ke sehari tu. Ngambi kitai semua nemu, Doktor Nelson tu ngembuan pelajar ba tikas PhD. Dalam PhD iya, iya udah ngaga pansik bekaul enggau pantun ulang. Enda pia ya Doktor? Ya ya. Lebuh ngaga PhD tu suba Doktor Nelson nerima anugerah Dekan Doktor Falsafah dalam Konvokesyen Universiti Pendidikan Sultan Idris ke 19 ba taun 2017. Iya mega siku ari bansa kitai Iban ti mayuh ngaga pansik bekaul enggau jaku Iban. Iya udah nerima anugerah ba tikas antarabangsa The Best Academic Paper dalam pansik teori struktural dalam terjemahan Iban ke Bahasa Melayu. Pansik tu dibantai lalu dipejuraika ba International Symposium of Language and Art, ISOLA, 2015. Doktor Nelson sigi rindu lalu bisi pengelandik dalam ngaga pansik bekaul enggau bansa kitai Iban. Ba taun 2019, sekali agi Doktor Nelson nerima The Best Presentation Award dalam pansik Pantun Bulan, Suatu Analisis Pragmatik. Pansik tu dibantai ba International Conference of Future and Education and Advance, ICOFEA 2019. Dalam pengawa nyadi pengelicha ba Institut Pendidikan Guru Kampus Sarawak, Doktor Nelson tu siku ari panel dia ke ngaga perancangan pengubalan, penyemakan, pelaksanaan enggau pemantauan program Ijazah Sarjana Muda Perguruan Bahasa Iban. Kejayaan Doktor Nelson tu ke pemadu besai iya nya ulih mai program Bahasa Iban ba Institut Pendidikan Guru Kampus Sarawak lulus penilaian Malaysia Qualification Frame Work ari Malaysia Qualification Agency, MQA, dalam taun 2019. Aku arap kitai udah nemu sapa nama temuai ke dibasa kitai dalam channel MMD tu. Jadi Doktor sekali agi meri besai terima kasih laban ulih begulai enggau aku dalam channel MMD tu. Jadi saut ke terubah tu tua terus neh enggau randau tu tu. Jadi ulih nuan Doktor ngenang ke sejarah ari gawai kitai bansa. Okay, terima kasih ngagai Mister Marvelous lebih agi ngagai raban ke meri awak ngagai aku bekunsi pasal cherita gawai kitai ke dipeda kitai ari sukut norma baru tang kitai bejaku pia ari pengangkat Gawai Dayak kitai tu ti disebut kitai objektif Gawai Dayak ditumbuhka ba menua kitai ditu bepuluh-puluh taun ti udah. Nyadi munyi ke ditanya iya tadi nama sejarah penumbuh Gawai Dayak kitai tu. Nyadi aku deka ke kitai nemu dulu penatai leka jaku Gawai Dayak tu ngagai kitai laban mayuh enda penyaru ba luar, penyaru ba runding ba nembiak rebak baru enggau kitai ke besai tuai mega agi saru pasal nama Gawai Dayak tu laban iya digaga ari dua leka jaku ti nyemetak bandar Gawai. Gawai tu ba jaku keti Iban mai dua reti iya pengerami lalu siti da agi iya nya besangkut paut enggau ngintu pengarap. Nya reti Gawai ba keti Iban. Iya kena nyamai enda temu kitai iya. Lalu Dayak tu nitihka pelajar enggau bup sejarah ba menua kitai, Dayak tu siti ari raban bansa ti nguan menua tu ti diaku dalam bup sejarah taja pia bedau tak nitihka ba undang-undang nyulut ba menua kitai ditu dipadahka kitai Dayak nya endang tak. Dipasukka kitai ba gazet undang-undang baka kitai ke ngemasukka bansa Iban, bansa Kebun Bawang, bansa Kelabit nyadika siti ke diterima undang-undang. Enda baka nya iya. Tang leka jaku Dayak tu sejarah iya udah nyadi lama lebuh maya menua Kalimantan, Indonesia tu bepegai bala sida Dutch, sida ari Belanda ari nyin. Sida iya ngaku semua orang ke diau bala bala etnik ke diau ba ngelingi menua kitai Ulu Ai kin ke ba ba Pulau Borneo tu dikumbai sida iya Dayak orang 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 Belanda tu tadi. Dikumbai sida Dayak magang deh orang ke diau ba entigis ulu sungai. Lalu orang putih ngumbai Dayak tu bisi dua iti bagi ja. Bisi dikumbai sida iya Sea Dayak nya bala kitai Iban ke diau ba Semak menua tasik kitu ke agi lalu iya ke ba tengah-tengah menua nya dikumbai sida iya Land Dayak. Jadi nya meh kebuah lepa jaku Dayak bisi nyadi ba menua kitai ditu ti ngujungka Gawai Dayak nya nyadi mega beduduk ari terminologi dua iti su tadi. Gawai endang jaku kitai Iban lalu Dayak nya bansa ke bisi nguan menua tu. Dia kitai betatika Gawai Dayak tu. Lalu enti kitai bejakuka cherita lama kitai Iban pasal gawai tu, kitai bekenang pia ari sukut pengerami gawai tu. Pengerami dikena kitai ngintu ni bagi utai ke ditu sekali ke nya formal enda formal anya gawai anya anya dikumbai kitai gawai. Lalu siti da nama kebuah iya diintu deh? Nama kebuah iya diintu kitai? Ha nya tanya ti ka disaut kitai cherita lama iya. Nyadi aku mai kitai ngagai cherita lama kitai Iban di menua Sarawak ditu. Lebuh menua kitai tu agi dipegai perintah kolonial, perintah orang putih kelia, ari Gawai Dayak tu kala ditagaka kitai nyadi siti ari bansa Dayak. Dalam pansik bala orang ke dulu ari aku mansik tu sida iya ngumbai The Dayak National Day. Tang nama tu dikenang dikenangika dikenangika tau nyungkak runding bala raban bansa Dayak enggai ke kelalu angkun ke bansa diri ke dikumbai sida iya enggai ke nyungkak runding Dayak nationalism ti tau nyiping bansa bukai laban kitai udah kelalu angkun lalu enti kitai bisi Dayak nationalism kitai nyiping bansa bukai. Nya alai bala tuai ti begai pengawa perintah maya nya suba. Enda ngemendarka Hari Gawai Bansa Dayak tauka Hari Bansa Dayak tu diintu ba menua kitai lebuh maya kitai agi pegai perintah orang putih maya nya suba. Nya alai kebuah iya lebuh maya diatu hari besai tu dikemendarka diintu ba taun 1963 keterubah iya, iya dikumbai Gawai Dayak ngambika nyadika pengelala raban bansa Dayak ke sama bempu menua tu. Sama ke bisi enda enda aku kelalu ti aku madah ke ngambi ke kitai deh temu bansa Dayak tu sama bisi ba dunya tu deh. Haa nya munyi ku tulis kala dikeluar ke Nigel Ega ba Borneo Post empai lama ba taun nyin suba. Nyadi siti da agi ke ka ditemu kitai penumbuh Gawai Dayak tu sebedau taun 1963 leka jaku Gawai Dayak. Endang enda kala tetemu dalam jaku kitai bansa, kitai Iban. Laban pansik aku tu ngagai kitai Iban deh, aku enda nemu ari pansik orang Ulu, ari pansik bala Bidayuh, sekali ke Gawai Dayak nya bisi dalam jaku sida, tang ba jaku kitai Iban nadai. Lebuh maya aku meda enggi Anthony Richard pansik iya pasal pendiau ba leka jaku kitai Iban, iya tetemu ke 73 igi reti gawai enggi Anthony Richard. Tang nadai maya kala nyebut gawai nya dikait ke enggau Dayak. Ari gawai Kenyalang, gawai Antu nyentuk ngagai gawai Betusuk. Gawai Betusuk tu tadi ke ngaga antin ke nembiak kitai, nembiak orang indu nya deh. Nadai mayuh gawai kitai kitai Iban ne 73 bagi ti nitih ke pansik iya. Nadai nadai iya tetemu ke leka jaku gawai Dayak enda kala tetemu iya. Nyadi reti iya gawai Dayak tu ukai leka jaku ke asal iya. Endang leka jaku tumbuh sepengudah taun 1963. Lalu leka jaku Gawai Dayak semina bisi ditemu dikena dalam keretas sadang penemu ke digaga lebuh maya tuai-tuai kitai Dayak ba urung taun 63 suba minta ari Gawai Dayak ngagai perintah orang putih maya nya sebedau taun 63. Lalu dalam tulis sida eh sida ngena leka jaku Gawai Dayak. Nyadi sadang penemu tu dikerandauka ba perintah menua Sarawak kena taun 1964. Nyadi lebuh maya aku ninga randau Datuk Seri Edmund Langgu anak Laga ba tau ba beberapa taun ti udah, iya madahka leka jaku ti kena kena aku ngingatka nama kebuah gawai tu digaga, ku iya madah, enti raban bansa Melayu enggau raban bansa Cina bisi hari besai diintu baka hari Raya ti sida Melayu enggau Taun Baru Cina enti sida Cina, iya nama kebuah enggi kitai Dayak tak nadai deh. Laban tu beguna bendar ke pengelala raban bansa Dayak ke sama bisi nguan menua tu lalu ulih ngerapatka kaul bala kitai. Kenya ku penemu ke dipansutka Datuk Seri Deman Langgu, nadai bekenang ke kena kitai ngintu nama-nama tang tak semina kena kitai nunjukka pengelala ngagai raban kitai bansa. Nyadi lebuh maya peminta ari Gawai Dayak tu dibai, dia siku ari pemesai kitai bansa dipadah kitai menteri ti kemaya ditu YB iya nya Datuk Seri Trazenda, iya nya siku ari indu Dayak Sarawak ti keterubah mangku pengawa nyadi kunsil nengeri ba menua kitai ditu lalu iya mai pengawa tu ngagai Tan Sri Datuk Amar Stephen Kalong Ningkan ba pun taun 1963 mantaika penemu pasal minta Gawai Dayak. Nyadi tuju iya nitihka Datuk Trazenda dalam penemu ke diberi ke bisi dibacha dalam bup-bup ke besangkut enggau gawai tu, iya madah tuju Gawai Dayak tu dipinta endang dikena nyerakupka raban bansa Dayak lalu nyadi pengelala sida sama bempu menua tu enggau nguan dunya tu. Nyadi nya ku kebuah Gawai Dayak tu dipinta tuju iya. Udah nya Gawai Dayak lalu bisi digaga tikas ti keterubah kediri empu diintu ba taun 1963 ba menua kitai di Sultan Lis di Kuching. Bisi kala diintu nyadi orang ke kala ngintu iya tu Datuk Michael Guma enggau sida iya sebilik orang ke terubah ngintu iya. Nyadi Gawai Dayak tu siti ari pengawa besai di tikas menua Sarawak kala diintu ke terubah-rubah iya besai enda ba menua Sarawak tu taun 1965 1 hari bulan 6 ba Rumah Dayak di Kuching. Nyadi maya Gawai Dayak tu diintu ukai kena ngintu pengarap lama bala bala peninga ukai kena ngintu pengarap lama laban raban bansa Dayak ukai ngandalka hari tu kena ngintu pengarap tauka kena ngintu udah badu ngetau. Laban tu endang hari besai raban bansa Dayak lalu diberi pemendar kemisi ari perintah menua Sarawak kena 1 hari bulan 6 ninting taun. Nyadi nya enda udah diterima kitai nyentuk ke sehari tu. Nyadi kelimpah ari nya bala peninga, Gawai Dayak tu gawai ti bisi penyelai ti nitihka penemu ari raban menyadi kitai bukai. Aku ngambi siti penemu ari Datuk Seri Ang Lai Soon ke madahka Gawai Dayak tu bisi penyelai, unik, uniqueness, nyadika pengelala raban bansa Dayak ti nguan menua tu. Nyadi dia iya mega madahka, nyadi nangkanka nya ti nitihka penemu ari tuan yang terutama kitai tu, tuai pemegai menua kitai ditu, iya kala bejaku mantaika tu ba taun 2020 tu tadi, taun lepas, iya bejaku madahka Gawai Dayak tu nyadika penegap kaul ti nanggam semua raban bansa di menua tu, nyadika tiang pemun ti negika penyerakup enggau pengelikun politik menua. Nya nya nitihka penemu tuai pemegai menua kitai. Nadai madahka nya dikena kitai ngintu pengarap, nadai madah dikena ngintu pengerami udah badu ngetau. Endang nadai utai nya digaga kitai. Ya. Nyadi bisi tanya bukai ya Mister Marvelous enggau bala peninga. Enti iya enggau ukai kena ngintu ngetau, enti kena iya ukai kena ngintu pengarap lama kitai bansa kitai Iban, nama kebuah iya diintu kena 1 hari bulan 6 nya? Nya tanya ke kala diberi ngagai aku. Nyadi dalam pansik aku, aku tetemuka maya 1 hari bulan 6 tu awak lepa tauka awak ke nadai pengawa dalam raban bansa Iban, lebih agi kitai Iban ti beratka pengawa bumai betaun ngidupka diri. Ari bulan 6 tu ngagai bulan 5 taun siti nya endang tak sepanjai-panjai manjai nya kitai Iban endang bumai datai ngagai ari bulan 6 Jun nya ngagai Mei bulan 5 taun siti nya endang sepanjai manjai iya meh pengujung bulan 5 tembu kitai ngetau. Nya alai kebuah utai tu saru umai sida lalu ngintu pengawa ngetau nya. Ti ke bendar. Kitai ngambi awak maya nya alai laban maya nya maya lepa, maya belelak, nadai kereja, nadai semua bukai agi. Jadi chukup alai kitai berami ngintu pengawa gawai. Jadi nya kebuah iya. Nyadi ari sukut pansik hipotesis sejarah menua kitai madahka sebedau taun 63 perintah kolonial Sarawak tu suba kala meri sadang penemu deka ngintu Hari Sarawak dikumbai sida iya Sarawak Day kena ke 1 hari bulan 6. Taja pia, sadang penemu tu enda nyadi. Tang lebuh hari bulan 6 tu dikemendarka nyadi gawai kitai bansa, 1 hari bulan 6 nya dipeda bala ketuai perintah ari raban bansa Dayak, ukai semina Iban ari raban bansa Dayak iya nya Dayak Bidayuh enggau Dayak Orang Ulu, dia sida iya madahka ngam betul maya nya laban maya nya maya orang belelak lalu 1 hari bulan 6 nya ka nyadi diintu maya nya. Taja pa iya bisi besangkut maut paut enggau asai ke nama kebuah iya ngetu maya nya lalu diintu gawai maya nya, enda ke nya besangkut paut enggau pengawa kitai ke begawai, enda ke nya besangkut paut enggau pengawa kitai ti ngetau, enda ke nya sama menyadi kitai di menua Sabah. Tu penyaru ke pemadu iya besai Mister Mabler. Laban sida iya meda enggi menyadi kitai di Sabah gin, Enti gawai Kaamatan sida iya endang amat ngintu udah badu ngetau. Tang agi kitai Sarawak ditu ukai. Laban kitai udah ninga tadi iya ukai iya semina dikena kitai ngintu ke pengelala kitai. Nyadi nama kebuah gawai bukai baka gawai besimpan, gawai batu, gawai mangkung tiang enggau gawai pengarap lama ti bukai-bukai agi kitai Iban tak diintu maya gawai Dayak enti nya ukai pengarap lama. Nama kebuah? Nyadi lebuh perintah nubuhka ngemendarka Gawai Dayak tu diintu di menua kitai, perintah enda kala madah ngagai kitai Iban ngagai kitai Dayak bukai lalu nagang kitai oh enti kita begawai kita enda tau miring enti kita begawai kita enda tau besampi enti kita begawai kita enda tau ngintu burung. Nadai kala perintah madah ke munyi nya. Iya semina meri kitai awak begawai aja. Tang kitai Iban tu lebih agi Dayak Iban. Ngena peluang tu ngintu gawai bukai laban sida iya bekelimat belanja. Maya nya aja ka. Ngambika ngena bekelimat belanja, jam bisi, awak bisi laban ti sida iya tak ngintu gawai burung sekali kediri, mangkung tiang sekali kediri, udah nya ngintu gawai nyumba ngetau ti keterubah kediri, udah nya ngintu niki ke padi ke rumah begawai ke baru, besimpan begawai ke baru. Berapa kali kitai Iban deka begawai. Nyadi utai nya. Ngeruak belanja, awak nadai. Nya alai kebuah gawai bukai nya dipasukka. Perintah nadai nagang kitai ngintu pengarap lama kitai. Tang nya ukai tuju iya. Tuju iya endang betul-betul dikena kitai ngelala bansa Dayak endang bisi ba menua tu deh. Nyadi nya meh kebuah ngambika aku nyimpul nya baru sejarah kitai Iban ngintu gawai tu. Gawai Dayak diintu kitai ngambika nyadika pengelala. Raban bansa Dayak siti ari raban ke bisi ba dunya tu. Ukai ngintu pengerami gawai. Aku berasai enda nyamai ati ti macha surat kabar, meda ba TV, sida iya ngaitka Gawai Dayak tu enggau pengerami udah badu ngetau, Harvest Festival ko sida iya. Di Sarawak ukai bala menyadi iya. Di Sabah iya, tang di Sarawak ukai. Kitai ngintu laban kitai Iban, laban orang Ulu, laban bala Bidayuh. Bisi enggau orang bempu menua Malaysia tu nya kebuah 1 hari bulan 6 nya diberi ngagai kitai alai kitai nandaka hari besai Gawai Dayak. Nya nya saut iya Mister Marcus. Nya meh tadi Doktor jadi bala peninga dia mayuh orang ngintu hari gawai ke dulu ke pertama ke keterubah iya suba iya nya 1 hari bulan 6 1965. Buat ke kitai enda saru. Tu udah nenak mai didinga kitai. Jadi aku nerus ke enggau tanya saut tu Doktor au. Jadi aku ka nanya nama beda tauka beza ari gawai dulu kelia enggau gawai norma baru diatu. Laban kitai ke gawai norma baru tu taun nya kemari enggau ke ka datai tu kira kedua taun meh gawai tu. Nama beza iya? Terima kasih. Enti kitai bejaku ke bida iya. Meda iya, utai kena nyengala berupai ba kitai, gawai lama kitai suba, kitai endang ulih ngabang, kitai ulih pulai ke menua, maya kitai betemu enggau diri sekaban, betemu enggau diri sebilik, lebih agi orang ke ba nengeri tu. Nama maya gawai tu, sida iya endang beambi cuti, beambi kemisi, lalu pulai ngabas menua, nadai maya bukai, endang madu. Pemadu manah awak alai alai kitai pulai kin ke lalu berami sepanjai maya ke gawai nya. Nya pengawa kena diintu kitai ngelama tu. Enda mah aku tak ibuh ngelenak nama aktiviti ke dikereja kitai maya gawai nya tang utai ke enda lalu dikereja kitai ba gawai ba asal nya suba alai kitai sebilik betubung hari ni-hari ni penatai pulai ngagai rumah panjai enti kitai agi bisi rumah panjai. Udah nya kitai lalu ngintu gawai sekayu-kayu rumah panjai nya sebilik sebilik 2 3 hari 2 3 malam nya nyentuk ngagai kitai mulai ke diri baru. Nya asal iya. Enti kitai bejaku ke bida norma baru ke baru udah dikereja kitai taun 2020 nyentuk ngagai taun tu, kitai meda bida ke nyengala siti. Aku bisi meda pemanah iya bala peninga. Gawai diintu enggau chara belebas ba sekat norma baru tu. Laban norma baru tu besangkut paut enggau kitai ke tebunsa laban kena kachau igi penyakit coronavirus. Nya kebuah norma baru tu bisi ba pengidup kitai. Lalu dia meh kitai meda gawai tu diintu chara belebas sereta besekat. Nyengala endar iya, perintah meri kitai sekat lalu kitai di rumah panjai mega ngintu iya. Nama pemanah iya ti utai nya besekat? Nyadi aku meda iya ditu gawai norma baru kitai tu siti ari gawai ti meri uniformity, meri penyama ngagai semua gawai diintu ba tiap menua kitai di Malaysia ditu tauka bisi bala kitai ke ba luar negeri ni ke mai sida udah pindah kin ulih ngintu maya nya. Tu norma baru ti peda aku lebuh sida ngintu iya kena ke 1 hari bulan 6 mantar kena ke 31 hari bulan 5, udah nya sida ngintu gawai 1 hari bulan 6, ngintu gawai 2 hari bulan 6. Norma baru ti dipadahka aku ditu nitihka pengasai ba aku utai ke dipeda aku, norma baru tu meri sekat ti penuh enggau adat ngagai kitai. Nyadi uniformiti penyama ke diberi ngagai kitai nunjukka ngagai orang luar din Gawai Dayak tu endang siti ari gawai ti nyengala bisi bisi adat dititih. Sida iya begawai berengkah hari 31, 1 hari bulan enggau 2 hari bulan. Nyadi norma baru tu enti nitihka penemu aku ba tikas tu, 2 hari bulan malam nya kitai deka nutup gawai. Nya norma baru ti ko aku. Kitai mantar 31 hari bulan 5, kitai begawai 1 hari bulan, kitai begawai 2 hari bulan. Tengah malam 2 hari bulan 6 nya ba norma baru tu kitai mesti nutup gawai laban iya besekat. Tutup kitai gawai kitai, program nutup gawai kitai nya mayuh jalai kitai kitai ngintu iya, lagi kitai bekunsi ke nya ba nama program nya tang aku bejaku ke ditu nama pemanah iya. Pemanah iya, iya meri uniformiti, iya meri penyama ngagai semua kitai. Nyadi orang bansa bukai meda iya manah enda intu gawai diatu. Berengkah 31, 2 hari bulan udah udah ditutup belama. Laban ngelama tu ti kitai ingat ke nyema kitai gawai kitai Iban tu begawai sebedau 31 hari bulan nya udah mantar kitai. Enda nemu nyampau bekali kitai udah mantar ari bulan 4 udah berengkah mantar kangau ke ba hotel tu ba hotel hotel nya enda nemu nyampau kali mantar gawai. Ha udah nya nutup gawai sampai ke bulan 9 pan agi ga nutup gawai. Nyadi nya gawai kitai ke lama suba. Nyadi pemanah gawai kitai ke baru diatu berengkah hari 31 mantar 2 hari bulan endang patut betutup kitai lalu penyama iya uniformiti iya ba dunya tu iya madahka bisi adat endar gawai norma baru tu. Minta ampun aku ukai ku madahka gawai lama ke suba nadai beradat tang iya loose tang iya kelalu kelalu longgar iya deh nyentuk ngagai kitai enu enda nemu ni maya kitai ke patut mantar nama bisi dikangau orang mantar bulan 4 udah ga kitai mantar gawai. Nutup gawai kadang-kadang bulan 9 ga kitai nutup gawai. Nyadi tak enda temu maya. Nyadi orang madah nama kitai Iban begawai tak tak nadai temu maya. Iya kitai nyebut 1 hari bulan 6, tang bulan 3 udah mantar, bulan 10 bedau nutup gawai. Ha nyadi nama baru tu 15, 31 hari bulan 5 mantar kitai. 2 hari bulan 6 tengah malam tutup kitai laban nitihka SOP perintah. Ha nya nya ba aku. Nyadi enti kitai bejaku ke nama pengurang gawai ke diatu deh. Nyadi pengurang iya nama dasai ke kitai. Pengawa ngabang, berami enda ulih ngemuaska ati bala kitai Dayak. Terus terang aku madah, enda chukup kitai semina ngabang 31, berami 31, 1 hari bulan, 2 hari bulan nya diasaika kitai enda chukup. Nya pengurang iya. Tang ti lebuh maya kitai bejaku ke tu gawai ti ka diberi kitai ngagai anak uchu, ichit, ambu kitai ti ka nampung kitai, tu meh gawai iya laban gawai tu belebas, bisi sekat, bempu adat ti nyengala ngambika nembiak rebak baru nampung kitai ila 31 haribulan mantar tauka family reunion 2 haribulan giling tikai, giling bidai anang lebih ari nya. Nya. Nya pemanah gawai menua baru tu. Ya. Terima kasih ya kitai bisi ngena ba enda aku ninga nya mayuh bisi beda enggau nyi ke suba enggau ke diatu. Jadi enti kitai meda ari segi SOP ke diberi sida perintah ke bapa hari tu pun aku meda kitai mina ulih begawai satu hari bulan tang taja lah kitai ulih begawai. Baka kitai ke diau ba rumah panjai, kitai pun nadai tau ba ruai. Peda aku lah ke SOP ke ba. Kitai be be begawai ngintu gawai ke malam ti mantar 31 nya kitai sebilik aja dalam. Kitai nadai tau ngabang. Jadi bisi ga pemanah iya bisi ke enda enda manah iya lah. Ba kena manah nya ba aku nya tadi. Enti baka kitai ke baka aku tu sigi rindu ke pengerami. Kira ke baka munyi ke. Padah ke Doktor Yasir, enda puas ati bereti iya. Nadai pemuas, nadai pemuas iya baka ngelama gawai baka ngelama tu. Ke nya meh ke padah ke disebut ku iya tadi. Jadi saut tanya aku tu, nadai tu mayuh agi ti tu Doktor ke tanya aku tu. Jadi nama lalau ke diberi ke dipadah nuan ngagai bala peninga ke ba luar din ngintu gawai maya norma baru tu? Lalau. Terima kasih ha. Ngintu gawai norma baru tu laban kitai nemu kitai enda ulih pulai ke menua, kitai enda ulih berami ngabang ngagai pangan diri, kitai enda ulih jaku kami ke Betong kin ke begulang galu ngelama tu berami tak naka iya meh kitai ngelama tu tang diatu utai nya enda ulih. Nyadi pekara keterubah ti ka dipeda kitai. Taja pan kitai enda ulih nemuai ba sekeda ari menua kitai di menua di menua Malaysia ditu enggau menua-menua bukai, iya ke bisi kena bungkur internet. Tu meh maya kitai ngena norma baru berandau betunga mua ngena Zoom, ngena Google Meet, ngena video call. Tang tu nitihka pemisi bungkur internet ba siti-siti endur ba siti-siti menua. Kita ke bisi bungkur nya. Berebah meh berengkah meh diatu nyendiaka ngambika kitai ulih ngaga zoom ke manah kena kitai berandau enggau pangan diri betunga mua ba ba malam ke maya kitai ngintu nya Google Meet, video call kena kitai mantupka ati lelengau ngagai bala kaban belayan anak uchu ke enda ulih datai ngagai kitai. Nemu mah aku rumah panjai kitai ukai semua kena bungkur internet lalu rumah panjai kitai ukai semua tak ngembuan Kereban ti nyamai dikena kita meda ba Zoom, Smart TV dikena kita meda Google Meet. Tang, tu meh maya iya. Mayuh ga kitai bansa udah bisi ngembuan perengka digital baka tu ke bisi ulih kena Zoom, Google Meet, video call ngambika nya ulih dikena kitai. Nya siti ari penemu baru ke ba ke ulih digaga kitai. Nyadi kitai ke ba nengeri tu berami diri sebilik awakka endur tu alai kitai berandau. Ngenang pengidup enggau meri peransang ngagai diri sebilik laban jarang ga kitai betunga mua taja pan kitai bekereja. Nama aku nurun bekereja bala anak aku ga enda nurun baik bisi ga maya aku nurun sida ga enda. Jadi maya pulai ke rumah enda tentu bisi semai sama jarang begulai anak menantu uchu kitai lalu kitai jarang jarang betemu. Nyadi maya gawai tu lebuh maya kitai kemisi satu hari bulan enggau 2 hari bulan tu awak alai kitai berandau kitai kuat nengeri tu berami makai utai kena patut ngenang lalu meri peransang ngenang pengidup lalu meri peransang nya kitai ke ba nengeri. Nyadi kitai ke ba rumah panjai kitai tau ngaga tusun program ti nyengala nitihka aum rumah panjai ke enda limpang ari tagang perintah besangkut paut enggau kitai ke betagang mindah tu. Nyadi intu kitai nya bisi program ke menyana, bebatang, ari kita rami nadai sekat ti enda tau dikereja kitai maya SOP norma baru tu. Enda tau kitai ngereja pengerami ke enda besekat bekeluk semak enggau pangan diri berandau baka kitai ke ngelama tu. Nyadi ambika banding mantar kitai 31 hari bulan 5 kitai tau muka. Pengawa mantar nya enggau sembiang kitai ke udah masuk Kristian tu enggau pengarap bukai. Kitai ke bedau kitai tu muka iya ngena sampi miring kini. Udah nya bisi jaku pemuka. Maya jaku pemuka tu sapa-sapa ke bejaku didinga ke kitai. Udah nya kitai tau makai ngirup serumpu serumah-rumah. Enti kitai tau beruai, iya kena tau beruai ba bilik diri empu. Lalu meri jaku peransang. Ba tikas jaku peransang tu enti laban noma baru tu nyata tak enda ngetu taun tu betampung kitai kin ke ila. Nya ngena zoom ga kitai enggau bala kaban belayan kitai ke ba nengeri ni ngambika sida sama bekenang ke sama enggau kitai sama enggau kitai berami nya. Nyadi ulih mega enti ba rumah panjai enti utai tu udah enda baka noma baru ke taun tu engka noma baru nya di lunggarka agi lalu pekit kitai main asal tau dibantai ke kitai. Tang ba penemu aku ba noma baru tu bisi tatak iya, bisi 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 taga jam nama udah ngalihka dini hari umur pukul dua baka nya endang patut alai kitai belelak. Nama kebuah pia? Ngambika kitai regas ngintu hari gawai kitai ke satu hari bulan enggau dua hari bulan nya. Laban ti udah maya mantar nya kitai enda regas agi lalu enda ngelala orang kitai lebuh maya kitai udah ngintu hari satu enggau dua hari bulan nya. Tak nadai guna-guna kitai begawai meh nya. Laban gawai nya sepatut alai kitai berami ninga penemu deh. Nyadi munyi ku aku ba pun tadi, gawai Dayak kitai ba noma baru tu bala peninga patut ditutup kitai tengah malam dua hari bulan enam lalu piling kitai tikai maya nya. Nyadi nya ba penemu aku gawai noma baru tu. Terima kasih Mister Marlon. Nyadi aku bisi siti agi. Satu ke penudi nal tau tanya saut aku tu lah. Nama pengasai ati nuan lutur lebuh nganti hari gawai norma baru ti ke datai? Nama pengasai ati nuan lebuh ke nganti norma gawai norma baru? Okey, terima kasih. Laban bala anak aku tu ada ba nengeri lalu sida iya jarang enda dibai pulai ngagai rumah panjai. Mayuh sida enda entu kiruh ke pengidup kitai rumah panjai. Lalu lebuh maya aku ngenang pasal tuju Gawai Dayak tu ngagai sida iya, sida iya meda utai nya ari sukut asai ke belajar sepi sida iya, ukai pengidup sida iya deh asai ke asai ke ninga aku meri licha ti aku ngenang pasal gawai nya deh. Udah ga aku ti aku bejaku bela munyi orang ke meri licha laban enda pengidup aku ke meri licha. Nyadi lebuh maya ka nyambut hari gawai tu awak alai aku bekenang ke tu enggau bala anak aku madah ke Nama tuju gawai tu ke bendar-bendar? Ukai ke semina kena kitai berami, ngirup, ngabang, rindu ati. Tang tuju iya ke bendar, ngambika kitai Dayak nemu, kitai meh raban siti ari raban mensia ti bisi diterima perintah ba dunya tu diau ba menua Malaysia. Adat ke pemadu iya tinggi dipegai kitai. Nyadi aku ngandal bendar nama tiap hari gawai aku ingatka kitai Iban, kitai Dayak, Orang Ulu bempu menua tu. Taja pan raja ke megai kitai ukai ari bansa kitai Dayak, tang raja ke megai menua Malaysia tu megai kitai mega. Lalu enggau nya aku berasai andal. Nama nama kebuah aku andal? Gawai Dayak tu meri pengandal ngagai aku bansa kitai Dayak dipebasaka, disama beri orang peninggi sama enggau bansa-bansa bukai ke bisi pengerami bukai ke dikelala. Kitai diau ba dunya tu. Nyadi aku dianti aku belama satu hari bulan enam tu sekali ke iya noma baru tauka enda noma baru laban tu meh ke ngasuh aku bisi ditu, bisi pengasai ati. Kati ku ti aku tak siti ari bansa ba dunya tu gawai pan nadai, jaku pan nadai, budaya idup pan nadai, tak nyangking orang belama-lama. Nama deh penyadi kitai? Nyadi kitai Dayak bisi, gawai kitai bisi, jaku kitai bisi, daya idup kitai bisi. Nyadi, nya meh pengering kitai. Nyadi, ngambika kitai sama ulih enggau orang bekunsika menua tu, bekunsika dunya tu. Nyadi, kena aku nyimpul iya Mister Marvelous, ari sukut objektif, badu meh kitai bala peninga nyemakaka tauka meri sama Gawai Dayak tu enggau Pesta Kaamatan, Pesta Menuai di Sabah. Anang. Pesta Menuai di Sabah, nama deh udah Pesta Menuai. Enggi kitai di Sarawak ditu, nama deh udah Gawai Dayak. Bekeni ku nya ka sama enggau Pesta Menuai. Pesta Menuai, Harvest Festival. Nyadi enggi kitai ditu Gawai Dayak laban kena kitai celebrate the existence of Dayak ethnic in Malaysia, in the world as a whole. Nyadi aku minta bantu semua raban bansa Dayak madahka objektif ti bendar. Ngintu Gawai Dayak tu ngagai bala nembiak rebak baru. Lebih agi bala kitai ke bisi influence baka kitai ke bekereja ba surat kabar, baka kitai ke bekereja ba TV. Kitai diatu bisi TVS. Ku ngarapka sida TVS meda program meda meda YouTube kitai tu lalu sida iya ngubah sama madahka Gawai Dayak tu endang gawai ke dikena kitai madahka kitai bansa bisi enggau orang bempu menua. Nyadi aku minta kasih ngagai semua ti gawa dalam kompeni mass media, surat kabar, televisyen. Sama meh kitai madahka Gawai Dayak tu nyadika pengelala ke raban bansa Dayak ti bisi nguan menua enggau dunya tu. Terima kasih Master Robert. Terima kasih Doktor Nelson. Nya meh tadi Gawai Dayak kitai tu anang nyama ke baka enggau Pesta Menuai. Selalu nya kitai meda munyi ko doktor tadi. Ba berita selalu orang madah oh orang gawai udah ngetau. Nyadi ditu kitai ngubah nya baru kitai sama belajar baru kitai udah ninga laban tu udah dipansik iya empu. Ditu kitai bela nemu hari gawai tu kena iya nya lebuh maya orang belepa. Pabila maya belepa nya meh maya nya perintah nah perintah ngaga naga ke hari 1 hari bulan 6 maya taun 1965 nya gawai keterubah. Nya meh hari gawai nya ne nyadi hari gawai. Ukai iya sama baka uhh pesta Kaamatan. Jadi nangka tu aja uhh program randau kami duai Doktor Wilson. Aku meri sekali agi meri terima kasih doktor laban udah enggau aku uhh bejurai madah ka balai peninga semua pasal hari gawai ti ka datai tu. Aku enggau uhh. Enggau basa ti besai meri selamat Hari Gawai ti ka datai enggau bala peninga mega meri selamat Hari Gawai gayu guru gerai nyamai. Begulai enggau aku baru di randau enggau jurai ti bukai dalam MMD Channel. Terima kasih.